Appes ass awer anecht ass mam Thronwissel des Joer an zwar simmer Diefgroßherzoglech Koppel, déi op Aschgangen ass dem Virowen vun Nationalfeierdach. Dës Traditionioun huet natilech lo eng Paus Prinze kannner, Di sinn nach klang. Ja me kucken Lotzreck op die lascht 40 Joer, wo dann dat eng Traditionioun war an der Minetzmetropol. Et war Ufang vun den 80er Joren, just no deems den demolegen Diefgroßherzog Henri an Diefgroßherzogin Maria Theresa sech am Februar 1981 Jowurt ginn hunn. Dun huet es Traditionioun ugefang an ass biselo weiter gefauert ginn. Den Diefgroßherzog Henri sengerseits war Virowen vum Nationalfeierdach an der Minetzmetropol Esch. Den Oflaf war ëmmer déselwechten an huet sech iwwer Joren net geënnert. A Gedenken hun die Verstuerwen ass dem Zweite Weltkrieg goufen un Monument mor op der Breplatz Blumen näier gelecht, Iret mam Cortège duelzestrose Rofgangen ass, an de feierlechen Empfang op der Gemeng gin ass. Duno gouf den Diefgroßherzog an der Sitzungssaal geleet, wo an der Zwischenzeit Diefgroßherzogin Maria Theresa och ukom wär. An Hai wäret an eng Uspruch vum Meesterbeiermeester Jos Brepson. Haut ass awer och die féierte Kéier, wo dëse schenen traditionellen Dag weit iwwer derum vun dee fréier Festlichkeeten rausgeht, opgrund vun der héiger Präsenz vun de Vertreter vun als großherzoglicher Familie. 2001 um Thronwiesel war och nach emol de Grand Duc Henri an Grand Duchesse Maria Theresa. Hierre Bouf si dann eng éischte Käier offiziell als Diefgroßherzog Guillaume am Joar 2003 an Minetzmetropol begleet huet. Schein Erinnerunge fir den Zeremonienmeister vun der Ascher Gemeng. Hai hummer den die Eicht de Käier wo sech agedroen hun ja bei hireer éischter Visit als bestuerte Koppel 1981. Voilà. Do sinn dann alles Gächt dran. Schon 1981 huet dat sech so agelieft halt zuerst, dat sewer lo es fehlt. An do brauch man wahrscheinlich 1-2 Joer bis ma so runnner gewinnen. An noch Vasilo net mi do sinn so bleiwen awer d'Erinnerungen. Ja ha hummer pu Fotoen, die am Punktlächt Joer benutzt, die sinn hai op der Volksfest wie den Grand Duc Henri an Grand Duchesse Maria Theresa fir d'Läger Bech kom sinn. Du hat ma alt Stänn e bëssen dekoréiert mat Fotoen vun all hire Visiten heit zu Esch. An ihrem lächte Joer als Grand Duc a Grand Duchesse ass Großherzoglech Koppel d'lächt Joer nach emol op Asch kom, fir eng lächte Käier Adi ze soen an se Krees zou ze machen. Dat war ganz spezieller noch ganz emouvant, dat sie insistéiert hunn fir an ihrem lächte Joer als Grand Duc a Grand Duchesse nach enke eng Abschiedsvisit man iwwel heit zuecht ze machen. Ich menggen dat huet ganz viel Leiit impressionéiert an war och chéne Gest, also mir waren ganz houfrech. Eng lächt kiech dum Kuch goufet dun awer dëst Joer mat der éischter joyeuse Entrée vum Grand Duc Guillaume an der Grand Duchesse Stephanie am April, kurzen um Thronwiesel de lachten Oktober. Dat war schmengen, dats man die éichtweise Entrée konnten feieren, war auch so e klenge Kado fir als die Pëllfleich zu verseessen, dats man loi be keng Präsenz méi hunn Nationalfeierdach geroen. Iwer Joren awer besonnech och no der Hochzeit mat der Grand Duchesse Stephanie huet all Joer de Grand Duc Guillaume as enger Funktionun als Grand Duc Héritier de Wé op Asch fand. An Haiians do se suuge Prinzekanner mat dobäi gewircht. An egal bei wéi engem Wieder, Diefgroßherzoglech Koppel huet sech ënner Leiit gemëcht awer ze Summe mam verlegte Virowen vun Nationalfeierdach erlauden. Zu Asch werd dës Joer wann ëmmer alles wie beim Ale sinn, ebe just oni Präsenz vum Haf. Wenn nie an Opnese komme werd, doriwer weis de neicht. Mir hoffen natürlich, dass die Tradition opgegraft gëtt, wann de Prinz Charles respektiv de Prinz Louis an engem Alter sie wo se kënne machen, dat sinn a puer Joer. Man muss de kann allemmal Zeit gi groß zu gin, de Beruf ze leieren, an dann hofft man se natürlich enge Säkennen halt zuerst dem Henke ganz klar. Ma prepariert sinn se, weil genug Übung hat in die lascht 40 Joer.